Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 25 hari bulan 11, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim ngasuh semua opis menteri nentu ke gula ke dikena ba tiap bengkah pengerami dikurangka. Yang mega nesau rakyat ngurang ke gula ke dikena ba pemakai dikena nyeliah ke penyakit kemik manis. Ku iya, riput ngayan ke Malaysia ngerikut ke penyakit kemik manis di pemadu tinggi di Asia, lalu tu ukai semina urusan Upis Menteri Pengerai aja. Malaysia patut jadi menua ti berpengerai laban ajar Islam ngemerat ke pengawak nyaga pengerai. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke Karnival Usahawan Desa KUD at Putrajaya 2023. Menteri Besai mega minta orang dagang nyaup nentu ke atur nguna gula ulih dijaga. Ia irau mendak rakyat Malaysia ti nadai ngembuan pemerti hati senentang pemesai guna nyaga pengerai. Hari empat tu tadi, Menteri Pengerai Dr. Zaliha Mustafa madah ke hasil ari survei kebangsaan pengerai ngau morbidity NHMS 2019 ngayan ke prevalence kemik manis di Malaysia ianya ti pemadu tinggi di Asia Tenggara ti ngerikod ke pemayuh ti nambah ari 11.2% ba 2011 ngagai 18.3% ba 2019. Dr. Zaliha madah ke KKM dekat berjadi ke sitik pelan advokasi gula endak lama lagi. Upis Menteri Bedandang ngau Komoditi KPK nyelinting ngumpul 90,000 kg minyak makai ke udah diguna lebuh datai ba ujung tahun tu. Sapi Menteri Besai ke mega Menteri Berkebun ngau Komoditi Datuk Seri Fadillah Yusof madah kena nyapai taganya tu berguna ke semak 7,000 ikut mensia mayuh belak ngumpul minyak makai tu. Ku iya, KPK udah ngerembai ke program ngumpul minyak makai ke udah diguna ngagai 33 stesen minyak Petronas di serata Malaysia. Di Sarawak, dua stesen Petronas ke bisi ngambil bagi pak program tu, ianya stesen Petronas Astana di Kuching ngau stesen Petronas Desa Senadin di Miri. Naka ke diatu 30,000 kg minyak makai ke udah diguna mujur digumpul ari 1,877 ikut mensia mayuh. Berindik harinya Datuk Seri Fadilah merik sadang penemu ngambil ke Komiti Pemansang ngau Tumpuk Pendiau serta Komiti Rumah-Rumah Semiang belak berjalai ke tangkup pengawal diri ngemujur ke program tu. Ia maksud ke jaku tu bab program pemertiati ngena baru minyak makai ke udah dikena bab balai Mensia Mayuh Tunku Petra Jaya di Kuching. Wang Turu Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas dekat ngagak Tegas Digital Co-Living Nomad Large sepiak Tegas Digital Village bak zon perindustrian Samajaya di Kuching. Tu berguna ke ungkus belanja 71 juta ringgit. Ya, teknologi telekomunikasi ngonguna media rama udah ngemudah ke penerang ti dikerembai. Taja pia tu menggang ujung ke cukup mudah alai orang ti anda bertanggungjawab salah ngena media rama. Gaunya Perintah Penyerakup Hari Upis Menteri Komunikasi ngau Digital benung nak ulih mutar ke isu berita bula kelebih lagi berita provokasi. Datuk Patinggi Abang Johari maksud ke jaku tu bak teks ke dibaca Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin bak pengerami Anugerah Kewartawanan Kenyalang ke-35 di Miri. Di Kuching. Berbangunnya Datuk Patinggi Abang Johari madah ke diri temegah ngau pengelandik digital anak Sarawak. Sekedar hari pemujur ke dijapai, ianya ngagak siti aplikasi ke ulih koordinat pejalai Autonomous Rapid Transit ART ngau pejalai trafik bak jalai alun. Tu aplikasi keterubah di Asia Tenggara. Pemekuh media ditesau terus ngerembai ke penerang ti betul ngau amat kelebih lagi bekaul program serta polisi pemansang perintah. Berduduk harinya Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg minta raban media semampai taluk ke etika kewartawanan. Ko Premier Teknologi Telekomunikasi ngonguna media rama udah ngemudah ke penerang ti dikerembai. Taja pia tu menggang ujung ke cukup mudah alai orang ti anda bertanggungjawab salah ngena media rama. Gaunya Perintah Penyerakup Hari Upis Menteri Komunikasi ngau Digital benung nak ulih mutar ke isu berita bula kelebih lagi berita provokasi. Datuk Patinggi Abang Johari maksud ke jaku tu bak teks ke dibaca Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin bak pengerami Anugerah Kewartawanan Kenyalang ke-35 di Miri. Pengarang berita RTM Sarawak Fidaus Arasi Idris menang emas kategori penyiaran bak Anugerah Kewartawanan Ekonomi Digital. Fidaus megak menang perak bak kategori Anugerah Kewartawanan Pengelantang Komuniti. Perengka pengangkut prototipe transit aliran automasi ART berkuasa hidrogen keterubah Sarawak sudah diuji engineering ngau latih Proof of Concept POC bak penyawah 5,407 km. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin madah tunjung kaum latih POC renggat keterubah di China sebedau perengka pengangkut prototipenya dianjung ke Sarawak. Tu ditangkan enggau engineering test ba Isthmus Kuching berengkah 4 hari bulan 9 ngagai 31 hari bulan 10. Kesemua bisi semak 2000 penumpang ti nepan perengka pengangkut prototype tu. Jam ke diatu perengka pengangkut prototype nya benung ba renggat kedua latih POC di Kuching Samarahan Expressway belabuh hari 1 tu tadi nyentuk ke 15 hari bulan 12 tu. Ku iya udah ti uji sereta latih POC nya tembu di pejalai, Perintah Sarawak ari Sarawak Metro deka ngagap performance assessment perengka pengangkut prototype tu sereta mayuh macam sukut bukai begulai ngau kompeni ti ngeluarka perengka nya ari China. So this is not the final version. This is just a prototype. Datuk Seri Lee berjaku ngagai pengarang berita pengudah beguluk latih renggat kedua perengka pengangkut prototype ART Sarawak di Kuching Samarahan Expressway. Latih tu mungkur penyauh semak 3 km ke bisi dua itik simpang traffic light. Sistem traffic light pintar ke dikumbai Transit Signal Priority TASP deka dikena ba jalai ART ti ulih nyidik penatai ART-nya. Tu awak ke pejalai ART lancar serta nitih ke jam ke udah diletak ba tiap endur yang ngetu. Bala graduate Bidayuh berjalai ke tangkup pengawal ngangkat ke pengerindu raban nembiak bangsanya ba teknologi kecerdasan buatan AI. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah AI dia tu udah ngerembai ba mayuh bengkah sektor sekali ke ba sektor ngagak barang, betanam betupi ngau pelajar. Ku iya raban nembiak ti nguasa teknologi AI nyadi kunci ekonomi jemah ila ti bepanggai ngau teknologi sereta automasi. Ngau nya ia arap ke raban graduate Bidayuh ulih nyediaka ruang ngau program bekaul AI ngagai raban nembiak Bidayuh awak ke seriris ngau guna pengereja pengawa dudi hari ila. Ia berjaku bunyinya maya Bidayuh Graduates Forum ti berambai ke leka jaku Thriving Amid AI Disruption ba Dewan Serbaguna Gerempung Kebangsaan Dayak Bidayuh DBNA di Kuching. Program ke diatur DBNA ngau Gerempung Graduate Bidayuh Sarawak BGA tu digulu lebih kurang 100 iku kaban gerempungnya ngau tuju meri penerang bekaul AI ti dikenatai ke teknologis Chai Kok Chin. Perintah dikarap ulih betati ke kanan Dor Baleh ke lebih lagi bak sukut pemansang infrastruktur. Kaban Kaunsil Negeri Baleh Nicholas Kudik Jantai Madah. Akses Jalai Alun sebagai hari perkara ke cukup balat berguna bak sidak ke diau bandurnya. Ia madah ke sidak ke diau di Baleh, ke tebal lagi diau di ulu sungai, agi bepanggai ngau jalai kayu batang kelimpari sungai kena mindah. Nya kebuah jalai kayu batang tu patut diperhati ke mega awak ke diangkat ke mana lagi kena nyedia ke jalai ngagai mensia mayuh ke diau ngacir. Enti bisi jalai alun tu deka ngemudah ke pemindah sidak ke diau di Baleh sereta ulih ngangkat ke tikas sosioekonomi rakyat. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah recording program Randau Pemansang begulai ngau YFM di Kuching. Berbangunnya Nicholas ngarap ke Kandandur Tunuk di Kapit di Kemansang ke nyadi pengeluar padi ungkup Kandandur Tengah Sarawak. Tu setipak ngau juluk ati Perintah Sarawak ti deka nambah ke pemayuh hasil padi ngau berau ti dikeluar ke di menua tu. Miri City Free Car Day ianya program ke diatur Miri City Council MCC ngau tuju meransang mensia mayuh berjalan kaki, jogging tau ke ngena basikal ba jalai dikenang laku ke budaya gaya penghidup berpengerai serta nampak Miri nyadi City Negeri Besai ti baruh karbon. Penolong Pegawai Tadbir MCC ba Seksyen Pemansang Meruan Nurul Aini Muhammad Idris madah ke negeri baruh karbon udah nyata ulih meri penguntung ngagai pengerai mensia mayuh, ekonomi sereta kandang ngelingi ti berpengerai. Program tu mega siti ari inisiatif MCC baruh pelan strategik ba Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12. Ia dirandau pengarang berita ba programnya di Wireless Walk Jalai North Yuseng Miri. Kelimpah mensia mayuh, program tu bisa dipasuk agensi-agensi perintah, company, sekolah ngau gerempung ti ukai di kuasa perintah, hari ti berjalai ke aktiviti pengeregas tubuh baka Zumba, Fun Walk, ngau nyabut tiket benasit. Bisi datai Sapit Mayor Miri Arifin Muhammad ngau pemangku Sekretari MCC Abdul Rahman Taufik. Sandar kami tu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka Saya akan sebut segulai sejalai. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.